Domit en schönes Widersatz zu Minecraft 1.19. Jo, zeig ma grad, ey, das is ja Mittwoch, gell? Mittwoch. Montag is die Folge ausgefallen. Ja, was war jetzt da wieder mal? Ich hab einfach nicht gefühlt, was ich machen soll an der Folge. Also, ich hätt einige können, aber ich war halt dann rumgestanden und rumgesetzt und dann hab ich mir gedacht, so, jetzt sind's erst 5 Minuten. Was tu ich denn jetzt noch? Nix vielleicht. Und dann hab ich mir gedacht, so, hey, du willst das gescheit machen, also mach's gescheit. Wenn du jetzt nicht weißt, was du machen sollst, dann mach eine kurze Pause davon mal. Dass du sagst, so, ich mach mal einen kurzen Day off, mehr oder weniger. Und das holen wir jetzt einfach mal nach, was wir dann nicht gemacht haben. Und ja, das tät ich jetzt mal sagen, das machen wir jetzt auch. Was hat mich die ganze Zeit genervt? Da haben die ganze Zeit Mobs gespawnt, heißt, mir ballern ma da jetzt halt mal ein Licht einer. Du, du, du. So. Punkt 2. Ich möchte ja eigentlich überall ein ähnliches Ding wieder bauen. Was, hab ich keine Schaufel mehr? Ah, ja. Vergiss immer wieder, dass das nicht Rucksack ist. Entschuldigung. Aber wieso ist eigentlich Waypoints auf Ding? Das muss ich jetzt einmal kurz mal. Tastenbelegung. Warum hat Waypoints auf B eigentlich? Das ist schon mal das Nächste. Oh ja, Wegpunkt. Ist doch eindeutig H. Oder? Oder P oder so. Oh ja, P. Ah, das geht nicht. Oh. Gut, dann kann ich den Backpack ja nicht ändern. Leider. Wir haben echt keine Schaufel dabei. Oder wie? Na gut, dann wird's halt wieder die Stoaschaufel werden erstmal. Viel Sachen haben sie ja nicht. Ich hätt jetzt eigentlich vorher grad noch ein Connected Textures Mod ausprobiert, aber irgendwie funktioniert das nicht so, wie es funktionieren soll. Ich hoff immer noch, dass die einfach nur das anpflanzen, was anpflanzen sollen, die zwei. Bei ihm bin ich mir nicht so ganz sicher, weil der ist also ein bissel ein komischer. Aber ja. Ihr wisst ja, wie es ist. So, wir haben das, das, das. Ja, genau. Dann bauen wir mal die ganzen Schienen da ab. Schienen. Die brauchen wir doch nicht mehr. Also, hoffe ich zumindest, dass wir die noch nicht mehr brauchen. Deswegen wir hier jetzt ja das Zeug bauen. So. Soda. Soda. La. Ich bin mir grad nicht sicher, ob wir da jetzt Stufen machen, mehr oder weniger, dass es so ein bissel reingeht. Oder wie macht man da so, also Stufen von Treppenstufen her? Oder so Dings machen. Slabs, also halbe Blöcke. Dass wir dann so mehr oder weniger machen wie oben. Bloß unten haben wir halt nicht so komplettes Dach, sondern wir machen mal ein oder zwei so Dinger rein. Und dann macht man irgendwie nach unten oder so. Das weiß ich jetzt noch nicht. Muss ich jetzt mal kurz ein bissel überlegen. Wenn wir das so machen, dann braucht man da irgendwie Stoa oder so. Haben wir genug Stoa? Ich glaub nicht. Haben wir einen Superofen? Glaub ich auch nicht. Ofen müsste man noch, also einen fetten Ofen, da wo man alles einfach reinschmeißt, was geschmolzen gehört. Und dann einfach mal schnell geschmolzen wird. So was brauchen wir noch. So. Boah, ich bin schon gar nicht mehr gewohnt, wie das ausschaut so. Mit dem Shader. Oder hab ich jetzt eigentlich, kurze Frage, was hab ich jetzt eigentlich für einen Shader drin? Jetzt hab ich den drin, gell? Wenn ich jetzt den rein tue. Wie schaut das dann aus? Ich glaub, da hat mich das mit dem Nebel so genervt, ne? Ja, weil das Nebel so stark is. Ich find da irgendwie den Zeus einfach, ich weiß net. Ich kann das da, glaub ich, wart mal, ich kann da, glaub ich, den eine da jetzt, oder? Oder? Der is nämlich nu neier. Boah, ui, da schaut das krass aus. Wasser einfach. Schaut euch mal das Wasser an. Ich weiß net, is der mit Raytracing? Ich glaub net, ne? Schaut net so aus. Macht ma nochmal kurz die Shader-Ding. Wenn du jetzt den nei dust. Ah, na, der is, glaub ich, so Raytracing, ne? Und da bewegt sich einfach die Ding. Oder? Na, das is bei dem. Wart. Halt, stopp. Das is bei dem. Bei dem bewegen sich die Dinge. Ne? Ja. Oh. Ich dät gern das so kombinieren einfach. Aber da is, oh, was is denn da eigentlich los grad? Jetzt müssen wir mal ganz, ganz kurz spielen mit die Shader-Sachen. Mal ganz kurz. Was is das Problem grad? Shadow Map. Aber das is mal, es schaut so mega gut aus vom Ding her, aber es is einfach ultra hell. Und da is so ultra, also, ich mag noch mal leben. Was is denn das für Grauding, Alter? Schau dir das mal an. Boah, Alter, das is Unterschied von Tag und Nacht, ne? Lass ma mal vorerst mal nur den drin. Vielleicht schauen wir mal die Zeus nochmal gescheit an. Und was war das andere? Das war Sildurs, gell? Sildurs hätt ma auch noch. Ich weiß nicht, hab ich den Sildurs grad ausprobiert gehabt? Wir machen mal Sildurs Extreme. Was war bei dem anderen? Oh. Ah ja, stimmt. Aber das sieht man. Ich dät so gern den plus den Zeus anschalten. Der Shader mit dem Zeus Renewed zusammen. Die zwei hätt ich gern miteinander. Es is halt, weil ich find den, weil vom farblichen her und schattenmäßigen so viel nicer. Aber net, weil ich irgendwie den Sildurs net mag. Weil zum Beispiel bei Dings, bei Dytech, hab ich zum Beispiel das Problem dann so, mit dem Zeus, da gehen viele Sachen net, du hast Shader-Bugs, bla bla bla, dann hast du Grafik-Bugs und, und, und. Und dann nemm ich lieber an Sildurs her. Ja, da hast die meisten Bugs net. Is natürlich klar, weil es is, ich glaub jetzt mal net, der is jetzt net, eigentlich is der Shader ja auch net dafür ausgelegt für die Version. Is mir so aufgefallen. Was eigentlich weird is, weil das so ein Raytracing-Shader irgendwie schon is. Auf alle Fälle find ich den so nice einfach vom Farblichen, vom Schatten und, und, und. Wie ich schon ein paar Mal gesagt hab, dass ich den einfach, ich weiß net. Ihr kennt es bestimmt, wenn ihr einmal sowas habt, irgendwie so, oh genau, das find ich so mega geil, dann nimmt ihr genau das her, weil ihr das ja geil findet. Ja, das is grad bei mir mit dem Zeus so. Ah ja, oh, ich hätt Eisen dabei gehabt. So ein Honk. Was is eigentlich da los? Was is da eigentlich los? Klärt's mir das mal. Jetzt müssen wir jetzt mal erklären, was da los is. Hallo? Ja, leckt sie noch am Arsch. Müssen sie selber wissen. So. Jetzt hauen wir uns schnell mal eine Schaufel und so her. Schaufel, Stoa wollt mer mitnemme, gell? Stoa, Stoa. Wo is de Stoa? Awwer ich hätt gern. Ich hätte gerne Brick Slabs eigentlich. Ha'm mir do irgendwo Cleanstone? Awwer Cleanstone hammer unten, ne? Cleanstone hammer unten. Wo denn jetzt die Schienen do hier? Do. Schienen. Turbinen. Schiene, do hammer noch des. Ich kann mer natürlich aa Dings hernemme, gell? So normale Steinstufen. Stone Cutter. Des is aa so was, bei Stoa kenne mer halt einfach en Stone Cutter nemme. Dann hammer dieses Problem gar nimmer. Awwer halt, bevor mer gängen, dän mer glei noch e paar Stufen mache, dass mer uns des anschaue kennen. Ich kann's eh net ändern grad. 10. Ja, mir müssen 10 werden, klar. Awwer die Musik is schun mega irgendwie. Aa wenn ich schun tausendmol gehört hab, die is einfach, gefühlt is inzwischen schun mei Minecraft-Playlist, ich weiß aa net. So ganz weird einfach so. Wenn du mehr oder weniger schun fast dei eigens Zeig so hast. Weil du einfach des dann schun die ganze Zeit anhörst. Wo is des? Ich hätt gar net durchgeh müssen. Ich bin einfach e Idiot. Genau. Ich glaab, ich muss die Musik e bissel leiser mache. Oder Minecraft lauter, des is die andere Frage. So. So, wo willst du schaue? Hier, do. Gut. Wenn mer do mol e bissel noch weggeit, natürlich dann e bissel schöner baue kennen. Also wie jetzt, wo mer so Larifari irgendwie hikommen. So, mir hammer jetzt do. Eins, do, do, do. Un do die einfach sage, mir mache mer do dann direkt anschließend an des Ganze. Sage mer dann den. Beep. So hätt ich jetzt gemeint. Wenn mer eigentlich prinzipiell des Gleiche macht wie oben, bloß dass des halt dann nach unten her weggeht. Un dann hat er gesagt, ah ja, do geht's dann so um. So. Also, rein theoretisch des Gleiche wie oben. Wenn der Boss eins, zwei, drei Reihen sagt so, ah ja, des mache mer so. Dann schaut des so aus un uff einer Ding macht mer halt des, dass es so zusammengeht. Do is es dann wieder schwierig vom Punkt her, weil erstens gehört do entweder Holz oder so her. Ja, eigentlich gehört do gar nix her, weil do gehört eigentlich Erdblock un so her. Un dann war halt die Frage, macht mer do halt anstatt dem noch so her? Un des is wieder des Problem, do hammer des Eck wieder, do kenne mer des net mache. Oder macht mer glei direkt. Macht mer glei direkt. Kann ich net. Oder direkt so. Dann kann mer do ja eventuell so mache. Ah, scheiße. Scheiße. Hätt ma des do so? Ich weiß net. Ich glaab, ich mach so, wie ich's als erstes denkt hab, dass ich des gleich so Ding mach. Ich glaab, des taugt ma am bessern. Weiß net, des is immer so, die erste Ding is, glaab ich, meistens des Beste oder so. Irgendwie. Bäm. Überleg grad, ob ich do so. Nee, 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 nee. Genau. Ich glaab, do müssen ma eh e bissel zu do. Weil do muss ma dann eh nach unten eigentlich. Weil ma do dann so mindestens so e Ding haben. Ja, dass ma do so irgendwie herkommt. Okay. Ja. Oh, so, so. Der geht ma schon wieder auf den Piss. Sein komischen Zeig do, was ma der dran mich. Okay. Mache ma mal so. No. Ich überleg grad, soll ma vielleicht einfach, nein, des kenne ma, glaab ich, net. Okay, mir haben do schon, nein, haben ma net, mir kann ma, nein, kenne ma net. Kenne ma net, kenne ma net, brauche ma gar net drüber nachdenke. Dann müsste ma irgendwie so hiekomme, weil uns fehlt ja die Höhe sonst. Mir müssten ja so hiekomme, dass ma sagen, ab dem dritten Block oder so müsste ma so en Block nach unten mache. Weil mir do ja des Konstrukt ja mehr oder weniger schützen durch diese Dingens do. Oder haben ma schon so, ja, genau. Jetzt sag, mir haben do, do vorn. Und do haben ma eigentlich ja schon do. Jetzt haben ma so sechs. Des is ja des. Dann müsste ma do schon do her. Dann haben ma do, do. Dann waren ma doch nur und so weiter unten. Aber ich glaab, dass des der Abschluss dann wird. Die eine Reih do. Weil mir müssten ja noch e bissel rundum komme do. So. Do, do. Okay, dann ma gleich mal do die Erdblöcke her. Geht um einfachen Pepper, gell? Jetzt soll aber. So. Do zum Beispiel, do müsste ma dann eher en abtragen, dass ma do herkommen. Wenn ma natürlich so irgendwie so e bissel des Ding haben mehr. So. Und des halt noch, ja, ja. Da. So. So, so, so. Ich glaab, des reicht dann für des. Wenn ma irgendwie sagen kann, so, ah ja, do dun ma dann, ja, ich glaab, des wird schon richtig gut. Schlof, schlof, schneller. Zum Beispiel do vorn, do liegt anscheinend echt viel Zeig rum. Na ja, so genau. Die ganzen roten Dinger, des sin die, wo rumliegen. Aha, des hab ich gar net gesehen. Do fehlt aa rei. Lol, wieder kein Bock mehr gehabt, oder was? Moment. Ich glaab, do war ich e bissel unmotiviert oder so. Do hat's mich, glaab ich, dann schon agepisst oder so. Hat zwar echt schon net so schlecht ausschaut, aber ich mag schon gern vollendete Dinger haben. Ah, des falsch erwischt. Aber mich hat's direkt aa gewundert, dass mir do so viel Holz gebraucht haben. Des hätt ich echt net erwartet. Also, des hab ich 0,0 erwartet, dass mir do so viel Holzsachen brauchen. Weil es einfach so random mehr oder weniger war, dass mir do so viel gebraucht haben. Di, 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 di. Di, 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 di. 17. So, auf die andere Seit nochmal. So, ja. Den, den, den. So. Bam. Bamsle, Boomsle, Badabum, Bye. Do langt eigentlich nur eins ohne dann. So. Genau, so war des, gell? Genau, do hab ich die eine Reih, glaab ich, einfach nur vergessen. Aber ich find des immer noch so krass, Alter. Wenn du do mehrere von denen so baust, so, schaut des echt krass gut aus. Dann auf einmal. Und ich bin jetzt einmal gespannt, wie des dann so ausschaut. Wenn do jetzt die Ding dann noch dran is. So. Ja, weiter. So, da la. Wenn ma do jetzt eins. Oh, des is a halber, gell? Is ja wieder doof. Aber na, is gar net so doof, weil do könne ma do innen, könnte man einen Treppenblock hersetzen. Ma sagt, do könnt e Trepp hie. Des würde gehen. Stirb. Hau di hie, Seppi. So. Gut, jetzt hammer des. Zeigt mer schun mal so, ah, do braucht mer des überhaupt net. Un do denk ich mer dann so, ja genau. Deswegen, jetzt dun mer erst mal do schauen, was brauchen mer denn wirklich. Nemme mer do oane her. Bam, bam. Bada bum, bam, bum, bam. So. So. Ah, beim dritten. Ja, genau. Schaue mer mal. So, beim dritten sammer dann eins, zwei, drei. Jetzt braucht mer die Stoaschneidmaschin do, gell? Aber mir hammer des Zeig eh net do. Heißt, mir gehn mal schnell um, holen mer Zeig un dann sehn mer glei, wie es. Oh, hallo, danke, darf ich uffa? Ah, stimmt, do war ja was. Do war ja was. Dann mal des do eina. Is do mal eina do. Also die Sachen, die wo ich do net brauche werd. So, dann schaue mer um. Des müsse mer dann aa mal noch abreißen, was mer do noch stehn haben. Ich find's irgendwie e bissel schad, dass mer des net so machen kenne, so nah an uns, wege der Protection. Aber ich möcht einfach net dieses Risiko eigeh, dass ich sag so, ah, jetzt hab ich des gemacht, jetzt muss ich des alles do nochmal mache, weil sich der Enderman denkt hat, er sprengt es in die Luft. Oder der Creeper denkt hat, er sprengt es in die Luft. Do hab ich halt einfach kee Lust drauf. So. Was is des? Ah, so war des. Des hab ich do gemacht grad. Richtig. So, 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 so. Weil die meisten kann ma nämlich so mache. Schun ganz witzig eigentlich. Frag ich mich jetzt, brauche mer des do? Brauche mer's, weil mer do net vom Ding her kemme, gell? Un von der, jetzt weiß ich widder nimmer, wie's heißt, des Zeig. Von der, heit, ich weiß net, heit is schun widder durch, heit irgendwie. Was brauche mer do jetzt, glaab ich? Einfach sonst vom Weitel her net hiekemmt, so, dass ma sagt so, ah ja, genau. So. Do hammer mal. Des is jetzt so e übergreifendes Ding dann jetzt die ganze Zeit. Kann ich fast immer sage, in der Mitte is der Ding, der Trichter, wo nach unten geht. Do is halt jetzt e bissel, ja, mei. Des hätt ich jetzt aa weiter unten mache kenne, dass ich weiter unten drin bin. Is jetzt erstmal wurscht. Der Plan is ja net, dass des für immer so bleibt, dass des alles so aneinanner, so einelauft in des anner. Des hab ich jetzt bloß gemacht, weil's ressourcensparend is. Macht ja keen Sinn, do jetzt halt lang rumzuwurschteln, wenn es so passt vom Ausschauen. Oh, ich find des echt gut, wie des wird. Ich bin gespannt, wie des ausschaut, wenn die ganze Slabs dra han jetzt halt. Ich glaab, des wird richtig gut. So, dann haben wir uns noch Stack Slabs her. Okay. Oder halt zwo. Das is genau das, was ich vorher gemeint hab mit, oh, ich hätt net gedacht, dass wir da so viel Holz brauchen. Ich hätt schon wieder net gemeint, dass wir so viel Staa brauchen. Weil ich denk mir immer so, hey, wo geht das alles hie? So, da mal da her. Ja. So, weil momentan jetzt haben wir so auf dem Ding so, ah, dann machen wir jetzt mal das, dann machen wir das und dann machen wir das. Schaut's jetzt grad aus, als darf ma das so machen. Hey. Stimmt so irgendwas net. Das. Ah, weil da nix is. Deswegen. Weil's Glas is, oder was so is? Ich glaub schon. Zwecks Miner muss ma jetzt net sehen, gell, wo ma da is. Jetzt mal. Weil ich einfach sagen, macht ma da en Balken so her. Gehen wir da nämlich wieder auf die Decken, wo wir eigentlich hin müssen. Machen wir halt da überall so. Da, da. Na. Dann kommen wir nämlich auf die Höhen, wo wir hin müssen. Dann haben wir nicht dieses, man darf's von innen sehen, wenn man innen drin steht, was wir nie da wären. Wenn wir einfach nur User von dem Endprodukt haben. Das anders der mir noch nicht. Ja, Digga, jetzt hab ich schon mal, da liegt ein Zombie bei mir im Bett. Ja, das machen wir noch. Genau. Bei dieses dritte, gell? So irgendwie war das. Das is der dritte, daher, daher. Dann. Warte mal. Muss ich das so herkommen? Oh, ich kann sogar zu dem anderen so. Nee, da jetzt mal oben bleiben. So, so. So, so. So. Schön. Jetzt haben wir Fackeln, jetzt haben wir dies. Jetzt, wie gesagt, ich möcht jetzt erstmal die Außenverkleidung einmal so machen. Und dann sagen kann so, ja genau, so hab ich's mir vorgestellt. Oder so, na, so hab ich's mir nicht vorgestellt. Deswegen schauen wir jetzt mal um auf den anderen Berg. Anderen Berg. Ah, da müssen wir erst die Erden wegmachen. Oh, müssen wir erst die Erden wegmachen, sonst schaut's doof aus. Genau, so. Le Schaffel. Das Brot ruft an. Okay, auf alle Fälle nur Schlepper hier. Ich hätt eigentlich gern nur so einen Notfalleingang. Aber ich weiß nicht. Ah, das Einzige, was ich hasse an so Bauten, die wo zu haben, wo du nur noch von außen dann hinkommst. Dass du eh jetzt mal, wenn's anfällt, immer irgendwo rundum rennen musst oder so. Bin ja nur schon froh, dass das jetzt nicht Ding is. So, da tun wir jetzt da ein Staa her. Weil, find ich sinnvoller. So, daher, daher, daher. Gehn mer schnell mol uff en Berg un schauen mer uns so. Ich glaab, dass es ziemlich gut ausschauen kannt. Oh ja. Schaut so e bissel spacey Ding aus. Oh ja, so ungefähr hab ich's mir vorgestellt mol. Oh, man kann do jetzt. Oh, jetzt hab ich awwer e coole Idee eigentlich. Wenn mer net so trichterbedingt bauen müssen. Awwer des dät aa geh. Des dät aa geh. Dass mer sagt, ja, mer macht so. Also. Ich hätt e brutale Idee. Dass mer sagt, mer baut do irgendwie so e Art Baum oder so her. Un tragt do so e bissel mehr ab. Un dann geht do so e Ast um. Un in dem Ast geht dann die Leitung rüber. Un dann hat mer do so en mehr oder weniger größern Baum. Ja, wo dann irgendwie so dann halt diese Ressourcen so in sich saugt und dadurch halt am Leben bleibt, mehr oder weniger. Aber eigentlich is es bloß unser Lagertransport. Und es is net so offen wie des do. Müssen mer bloß schauen, wie des dann is. Weil, ja, wisst ihr, wie manchmal kritisch des alles is. So, do haben mer des. Bam. Dann nehmen mer do mol weiter. Dann nemm ich einfach so, machen mer des so. Ne? So, so. Da die ja erscht mol die Schrägen alle mache, würd ich jetzt mol sagen. Ja, ich hab relativ schnellsten gemacht. Sofern mer überall hinkommt. Okay, und zwar. Oh, des is, was ich hass. Wenn ich lauf und dann lauft er net. Mensch. Oh, ich hass des so viel. Wenn Löcher laufe und so. Wenn er net lauft, obwohl du Laufe druckst. So. Do muss ich gleich noch schauen, wie mer des machen do. Oh, ich hass so viel. Ich hass so viel. Und jetzt kommt wieder des Problem, wie kommen mer do jetzt do? Genau, do war was. Des is Gerüst nur so geil, wenn du, weißt, net drauf do kannst, bringt einfach des Erdgerüst wieder am Mehren. Ich muss do halt sneaken, um do aa zum Bauen. Des kann ich mit dem Ding net. Ach, scheiße. Ja. Right, en Sneaker oder noch irgendwie. Awwer den brauch ich eigentlich net, awwer ich komm net uff. Ich komm sonst net uff. Und ich lass jetzt einfach mol stehn, weil entspannter kannst du einfach net bauen. Was tut des do? Des versteh ich net so ganz. Was is des? So. Do. Eins, zwei, drei. Und schon is vorbei. Jetzt. So, da hammer. Ich bin net owwerkomme. Das versteh ich net. Ich bin net daneben gange. Warum machst du das mit mir? So. Dann kommt da aa wieder das her. Ich hasse das so viel. So viel. So. Mache mer die Seite nur noch fertig. So, da, da, da. Da, da, da. Stoaschneider is auf der annern Seite. Cool. Die da aa noch zu Slabs. Aber wenigstens nur ein, zwei dafür. So, jetzt schaut's ja wenigstens dann mal ansehnlich aus, tät ich mal sagen. Wenn man sagen kann, so, ah, da schaust du. Was soll ich zu wem das sagen? Ja, aber man kann's zu jemandem sagen. Da gehört noch her. Ja, wahrscheinlich, wenn mer am Berg erst mal so abtragen und sagen so, ah ja, macht man da so irgendwie so Stor hin oder so. I guess. Mache mer's so. Oder net? Nein. So. Da tun mer dies. Gut, dann schaue mer wieder koi Stoaner mehr. Mega. Is schon wieder in meim Bett drin, du Hansi Hinterseer. Legen mer uns nochmal ins Bett, schauen mer's uns nochmal an und dann schauen mer uns in der nächsten Folge natürlich an, was so weitergeht jetzt halt. Boah, das is so krass, ey. Das schaut von da schon so krass aus. Wie schaut das von herum bitte aus? Crazy. Crazy. Seid's bereit? Gut, drei, zwei, eins. Bams. Oh ja. Oh ja. Schaut euch das mal an. Was is denn da passiert? Ah, ich hab kein Zoom da, gell? Oh, das gefällt mir richtig gut. Oh ja. Oh, jetzt hab ich nur ganz eine kurze Idee. Ich hab mal gleich mal ein Lagerfeuer gemacht. Oh, das war irgendwie Fackel mit irgendwas, gell? Seh ich das da schnell? Is die Frage. Ich glaub net, dass ich's da schnell find. Lagerfeuer. Da, so schaut's aus. Wenn ich's wüsst vielleicht. Sticks. Holz. Bla. Sticks, Holz. Hä? Wär doch nix gescheitert eigentlich. Ah, da, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Sechs waren's, gell? So viel sechs, ja. Dann tät ma jetzt oben noch irgendwie oder so schauen, dass ma da irgendwie noch so en kleinen Kamin anizimmern. Da tät ich jetzt mal sagen. Der muss ja net irgendwie echt sein oder so. Einfach nur, dass er existent is. Und das soll's mal ändern gehen. Dass ma sagt, so, ey, da is Hitzen, die müsst ma weiterbringen. Beziehungsweise ja Gewächsheisel, weißt, dann müsst ma sie ja im Winter auch beheizen und so. Gut, so. Fast oben angekommen. Und, ah, scheiße, jetzt hab ich keine Bricks gemacht. Sorry, Leit. Sorry, Leit, ich weiß schon, das is wieder e ultra lange Folge heit Vormittag. Aber heit kommt auch noch Dings. 12. Eins, zwei, drei, vier. Da kann diesen noch ausprobieren, irgendwie mit so Zäune oder Mauern halt in dem Fall. Ja, zum Anschauen von mir auf die Seite ja vollkommen egal gewesen. Aber is jetzt eh schon wurscht. Perfekt, oder? Oh ja. Das schaut noch e bissel weird aus. Was ma da? E bissel was ausprobieren mit dem Ding da. Ich sag so, hey, da macht ma doch das so. Ah, ich hass Lagerfeuer, das is so ein Kaas einfach. Weißt, du kannst es einmal placen, du kannst es ausmachen und du kannst es wieder anzünden. Aber abbauen, das geht net. Wenn du es einmal abgebaut hast, dann kannst du es nie wieder so aufbauen. Ganz, ganz. Wahrscheinlich, ja. So. So. Ja, die Sache macht ma da über en Slab hier oder so, oder en ganzen nach unten oder irgendwie so. Oder ma sagt, ma geht oan weiter oben wieder. Was is da weg dort? Ne? So. Und so. So ein Ficker da. Dann hat ma nämlich das Geschiss schon mal gar net. Ma hat dann bloß ein Geschiss, wie ma das da hiekriegt. Wie ma das abbaut. So. wahrscheinlich aa noch so mehr. Das heißt ja net, dass ma da irgendwo das so mache muss bis zur Steck, gell? Oder dass das immer gleich is oder so. Das kenne ma so mache, wie ma wollen. Wenn ma sagen, hey, ich möcht da jetzt halt en Kamin herbauen, dann bauen ma da en Kamin her. So, haben ma Stor dabei? Ja. Storschneider is da vorne irgendwo, ne? Ja. Ich glaab, das schaut noch richtig gut dazu aus. Servus, Günther. Schön, dass du da bist. Da gehört der ganze Block dann wieder her. Und da und da. Da muss Feier rein. Ja, ma kann jetzt so überall drunter en Strohballenblock, also so en Strohblock rein da. Dass es einfach e bissel fresher noch ausschaut. Das find ich fast e bissel unnötig. Mache ma mal so. Ja. Da unten müssen ma auf alle Fälle die Stufen da wegballern. So. Das schaut lang aus. Das haben ma, das haben ma. Das fehlt noch und das fehlt noch. Ja, genau. Auf der Seit haben ma noch keinen. Wenn ich das richtig seh. Der Seit haben ma noch keinen. So. Der hat an, der hat an, der hat an. Dann kriegt der da noch an. Frage is bloß wo, ich glaab, ma sagen da hin. Ja? Genau. Irgendwie da so. Das is da so, aber. Da. Da. Da, da. So, jetzt müssen ma uns noch e Lagerfeuer anmachen. Und so Zäune. Ich weiß net, irgendwie möcht ich gern die Zäune da beibehalten. Weil ich find das irgendwie so geil mit de Lagerfeuern. Ja, ich weiß, heut is wieder ultra lange Folge. Hab wieder irgendwie, ich hab eigentlich net vorgehabt, so ultra lang jetzt da zum sei oder die Folge zu mache. Aber irgendwie hat sich so ergeben und, mei. Ganz ehrlich, eigentlich is ja eh wurscht, wie lang das mer's machen. So, wo wird die Werkbank hingeballert? Is sie da vorn mit dem Ding? Ja. Mir braucht ma eins, zwei. Wo bist denn du eigentlich von mir? Hinter. Wer hat mich jetzt abgeschossen? War das jetzt der andere unten oder was? War das jetzt er oder was? Na, er oder wie? Ja, jetzt mach ich Seppi, ne? Das sin mol Seppin. Da wirst du einfach angeschossen. Von irgendeiner Seite. Du weißt net, wie oder was grad is. Aber Hauptsache erst mal angeschossen und es sin dann drei. Ja. Eine in der so ein bissel Abwechslungsding mache. So. Geben wir ihm noch was. Drei, drei. Oh, das passt dann schon. Genau. So, da la. Ja, wie wir das unten machen, da schauen wir uns mal auf alle Fälle das nochmal an. Ja, wahrscheinlich ein bissel am Berg ändern müssen. Vielleicht macht man einfach den Berg so, dass das aus dem Berg so aussieht. Kein Ding, dass man eben Cleanstone macht oder so. Mal schauen, ja. Also. Dann mal sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns wieder heut auf Nacht beim DüTech Update und vielleicht bei einer neuen, also zusätzlichen Folge noch. Ja, das is ja eigentlich jetzt grad die zusätzliche Folge gewesen. Zur eigentlichen Folge von heut. Ja, bis dahin. Habedere, bis später.